Nanggaw ni Bonso nagpray. Thank you, Father Jesus. Thank you, Papa God, for everything. I love you, Lord. Thank you, Jesus, for every day. For the good health. Tapos na mag-pray? Pray yun? Ka-good girl naman ng baby na yan. Sleep na kayo. Sleep na yan. Maning-ning. Maning-ning. Sleep na. Sleep na yan. Sleep na nga, baby. Bukas na tayo pahinga na muna tayo. Bukas na bilis mamang beef, okay? Beef pa, beef yan? Wala, beef o chicken? Ngati na nga kayo sa chicken eh.